Hallelujah. Oh, glory Jesus. Kalahngan en Koht. Mwohn atail pahn doula, I men kitail en koulikipene ma koul ehu de riau, oh awiawihda irail akan me pil pahn iang patehng kitail soutik en rahnwet. Amen. Kitail ehupene nan koul pwoatet. Glory Jesus. Sewese ie. Glory Lord. Erein ansou reirei me komw kadekohng ie. Ansou reirei me komw kadekohng ie. I wia darino ong komwi me I pahn mweidohng ei mour ong komwi. Erein ansou reirei me komw sewese ie. Erein ansou reirei me komw kadekohng ie. Mehlel, erein ansou reirei me limpoak en Koht kin ieiang kitail, oh ansou koaros e kin pil apwapwalih kitail. Ih me kesempwal e inenen kin wia mehkot ong ie ni ahi kin rong koul pwoatet. Ong komwi me I pahn mweidohng ei mour ong komwi. Menlau, Maing Sises, menlau. I sohte kak pwainda kalahngan wet. Milion en koasoi pil sohte kak en kaitar aht kaping. I wia darino ong komwi me I pahn mweidohng ei mour ong komwi. Menlau, Maing Sises, menlau. I sohte kak pwainda kalahngan wet. Hallelujah. Oh, glory ong komwi Maing Koht. Milion en koasoi pil sohte kak en kaitar aht kaping. I wia darino ong komwi me I pahn mweidohng ei mour ong komwi. Hallelujah. Pil ehu koul, pil ehu koul, awiawihdo mehteikan. Kitail ehukipene mahs koul ehu, riau, oh pil awiawihdo ihs me pil pahn iang patehng kitail soutik en rahnwet. Kaun, I kamehlele, oh Kaun, I ale ie. Ketidohn Sises nan ei mohngiong wia ei sounkaweid ong ah kahluwa pwe I wia serimen, anahne omw limpoak. Iet ngehi into my heart. Come, Lord Jesus, be my guide and show me the way, for I'm just a child with a great need for love. Here I am. Hallelujah. Glory Jesus. Mweidohng en kaunda omw mour, koapworopworki ahi inou. Kupwuren Koht en pweida nan omw mour. Glory Jesus, hallelujah. Oh Jesus, iei ih me ahl, ih me mehlel oh mour, ni ah ketier ni wenihmwo, oh kin wie letelet wenihmw en ritidahng. Ah pahn ketlong rehmwi, mweidohng ih, oh mweidohng ih nan omw mour. Glory, hallelujah. Mweidohng ih. Amen. Kalahngan en komwi. Mweidohng ih nan omw mour. Amen. Oh, glory, glory, oh kaping ong komwi, Maing Jesus. Kapinga Koht, kapinga Koht. Mwein e konehng kitail en doula oh tapiada atail ehupene soutik en rahnwet. Mwohn mehkoaros, I men wia ahi tungoal kaping ong Samatail Koht, pwehki kupwure kalahngan me kin pweida ansou koaros, mwahu ansou koaros nan atail mour. Soutik en rahnwet, pil kalahnganki kapingkihong ih pwehki e dene I pil pahn patehng doadoahk wet soutik wet. Aleluia. Soahng koaros me kin koasoandi me kin mwahu, I kamehlele me kin sangete rehn Samatail Koht. Eri me kahrehda ahi kaping ong ih mwohn mehkoaros soutik en rahnwet. Pil tohrohr ong mehlel Randini Taki, oh pil irail akan koaros me kin patehng komwi nan doadoahk wet, utung komwi, support komwi nan doadoahk wet, doadoahk kesempwal wet. Kalahngankihong komwi dahme komw ketin tapiadahr, mehlel me sampah kak iang kilang rahnwet, wahn doadoahk wet. Kauno Koht me ketin mwahngih ketingpe me laud. Oh I pil kalahngankihong irail akan koaros me pil sang nan ehu mwomwohdiso kan, me pil ahneki mohngiong en men iang patehng doadoahk wet. Kaidehkin ih me kesempwal palien lamalam, ahpw ehupene en kak mie, miniminpene en kak mie pwehki kitail en kak kalinganahda mwaren Kauno. Amen. Sohte ehu soahng kesempwal iei mwaren Kauno me en kilinganla nan doadoahk pwukat. Ih me kahrehda I kalahngankihong Kauno Koht koasoandi oh pilahn mehlel ong ahi mour soutik en rahnwet. Mwohn ei pahn dohdohla, I men mwohnki mahs kapakap, tiengki mahs kapakap en mehlel kaping oh pil mehlel pek sawas rehn Kauno Koht pwe iei ihte me atail mehkoaros, soahng koaros. Ih me atail kehl, atail mehkoaros. I pahn wilian kitaildi oh mehlel kapakap. Mwowe I pil kalahnganki kitail koaros me pil iangehr doudahr, me pil pahn iang douda mwuhr kan, Kalahngan en Koht pwehki amwail pil peikiong amwail mohngiong en men iang patehng, de pil men iang rong sapwellimen Koht mahsen kan, me keieu kesempwal ong atail mour, iei mahsen en Koht. I pahn kapakap, kitail ehupene nan kapakap wet. Oh Maing Samat Koht kalahngan, I patohdo mwohn silangih pwe I en wia ei tungoal kaping keieu me lelohng komwi kuloak wet. Pwehki duwen sapwellime koasoandi oh pilahn kupwuromwi me pweidahr soutik en rahn wet, me lelohng ie oh ong koaros Maing Samat Koht me pahn ehupene nan doadoahk wet. Nin duwen ei wia sapwellime seri Maing Samat Koht, I kalahnganki kapingki pwe I kamehlele me doadoahk wet pweidahr pwehki komwi Maing Koht. Kalahngankihong komwi Maing Samat Koht emenemen kiht me pil pahn iang patehng soutik en rahn wet. I likwerihong komwi Maing Koht, pwehki komwi kelehpw me kin kak ketin sair mohngiong Maing Samat Koht, me kin kak wekidala at audepen at mohngiong, audepen at lamalam akan Maing Samat Koht. Soutik wet, I wadohng komwi doadoahk wet, ahi mour oh koaros Maing Samat Koht. Ngehi me pahn doadoahk Maing Samat Koht, komw ketin doadoahngkin ie. Ngilei Maing Samat Koht en kohwei oh en kak lel Maing Samat Koht wasa kan de mohngiong kan Maing Samat Koht, nin duwen dahme kupwuromwi Maing Koht. I wia at dipwisou en doadoahk, komw ketin doadoahngkin ie soutik en rahn wet. Ahi kehl, ahi mehkoaros iei e sangete rehmwi Maing Koht. Doadoahk wet Maing Samat Koht, sang ni tapio lel nihdi Maing Samat Koht, komwi men ketin kaweid oh kahluwa kit nan ehupene wet. Kalahngankihong komwi Maing Samat Koht omwi mahsen kan. Ni at pahn ehukipene Maing Samat Koht, a en kin wia mehn kaweid at mour, mehn kapwung at mour, mehlel mehn kahluwa kit nan seiloak wet. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht Lapalap. Ih met me I wiliankitdi oh mehlel kapwurehiong komwi at kaping, at kasapahl kalahngan. I kapwuredawehn komwi ni mwaren at Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwuramwail. Koht ih me mwahu ansou koaros. Ansou koaros Koht ih me mwahu. Soutik wet, dahme I men wadohng kitail soutik en rahn wet, ire mwotomwot ieu me pil kin inenen wia mehkot laud nan ahi mohngiong, pwehki e inenen doadoahk rehi iren pwuhk wet. Oh mwurin ahi pahn wadekohng kitail iren pwuhk wet de pil shareong irail ire mwotomwot wet, ahi pil pahn wia ahi kadehde soutik en rahn wet. Duwen kalahngan en Koht, duwen mahsen en Koht, a kak wekidala ahi mour. Ma kitail pahn kak tehk mwahu dahme kitail wiewia rahn wet, mehlel kitail sapwellimen Koht tohndoadoahk kan, de emenemen kitail soutik en rahn wet, ma kitail pahn kak tehk mwahu dahme wiewiawi, soahng koaros me kitail wiewia kat, Koht met oh sapwellime mahsen me kak en kahluwa kitail pene pwe kitail en kak ehupene pahn kupwure, kitail en kak kalohkihwei sapwellime mahsen, ehukihong mehteikan sapwellime mahsen, pwe mehteikan en kak iang alehda, alehda komour. Iei kupwure met, sapwellime mahsen en kin kak kohwei lel wasa koaros, pwehki aramas koaros en kak iang alehda komour, mehlel komourpen palingehn irail. Kalahngan en Koht ki soutik wet. Iren pwuhk me I pahn wadohng kitail a pahn kohsang nan Lepin Padahk, kaidehkin Lepin Padahk, Kupwur Mahk, nan Melkahka, nan Psalms 119, 119, iretikitik 5, 105. Wasaht me mahsanih, Kupwur Mahk, mwohn ei pahn doula oh wadekada iren pwuhk wet, a mwowe I men wia mahs ahi kapehse. Kapehse pwehki e pahn mwahu I en koasokoasoia kumwail en kak wehwehki ihs ngehi. A pahn mie peidek, eri iet me I men tiengki mahs ahi kapehse. Ngehi Yumiko Pwehn kamwetehla, ngehi imwiko, ahi nohno Will Packer, ahi pahpa Likor, oh I poudiki Carl. Ma mie peidek en soahng pwukat, a menlau mwuhr kitail en peipeidengki. I pahn doula wadekohng kitail, I koukousoan nan wehin Pohnpei. I pahn doula wadekohng kitail ire mwotomwot wet, pwehn dehr kauwehla mwahl ansou. Nan Melkahka 119, iretikitik 5, 105 me mahsanih: Sapwellimomwi mahsen iei serepei, mehn kaweid ie oh kamarainpen elei kan. Kapinga Koht. I pahn pwurehng kapwureiong pwehn kak sansal mwahu ong kitail soutik en rahn wet. Rong mwahu. Sapwellimomwi mahsen iei serepei, mehn kaweid ie oh kamarainpen elei kan. Amen. Aleluia. Kapinga Koht. Maing ko, ire wet e wia ire me I sohte kak manokehla nan ahi momour. Pwe dahme kahrehda, e inenen doadoahk rehi ire wet. Ih me I koasokoasoiahkin kapwan soahng koaros me kitail pahn kak kilang mwahu me wiewiawi kuloak wet, iei Koht oh sapwellime mahsen me elehiong soahng koaros me kitail wiewiahpene kuloak wet. Ke mihmi ekis wasa, I mihmi ekis wasa, wasa tohto iang kilikilang patipatehng doadoahk wet. Maing ko, kitail kak kilang me Koht met oh sapwellime mahsen kelehpw me elehiong soahng pwukat koaros a kak wiewiawi kuloak wet. Amen. Eri I inenen kapingki kalahngankihong sapwellimen Koht koasoandi oh pilahn pwehki I sohte pilahnehda doadoahk wet me I pahn wia. Mwein ke pil sohte pilahnehda me ke pil pahn iang patehng. Ahpw pwehki sapwellimen Koht kalahngan oh limpoak ong kitail, iet ih me kahrehiong atail kak en ehupene pahn kupwure kuloak wet de soutik en rahn wet. Kalahngan en Koht, ih me I ndahki kapwan me Koht mwahu ansou koaros oh ansou koaros uhdahn Koht menet e mwahu. I koasokoasoia mehkot me I kehn nan ahi mour, ih me kahrehda I kadkadehdehiong komwi rahn wet. Sapwellimomwi mahsen iei serepei. Ma kitail pahn kak rong mwahu, kilang mwahu, wadek mwahu, pwe soahng siluh me koasokoasoia wasa kiset. Iei serepei, mehn kaweid ie, oh kamarainpen elei kan pohn sampah wet. Amen. Serepei, ansou me kitail kak kilang mehkot me pahn nda, mehkot me nda serepei. Oh ke pahn serei kitail, karasepe lamp. Pwuhk Sarawi kalap karasaraski lamp. Kitail sohte kak isikada lamp ehu, kitail pwil karukiala, maing ko. Uhdahn e pil kilang nan sapwellimen Koht mahsen met. Anahne lamp wet en serei kitail nan seiloak en mour wet. E inenen kesempwal pwehki I tamanda ansou me de wihk wet I kilikilang patipatehng doadoahk wet, iei kaunopada wasa kei me Randini Jackie sesер mehlel me pid mour siluh me mie pohn sampah wet. E pil koasoiahte me nan sounpwong wet e pahn kairekehla nan wihk koaros, e pahn padapadahngki duwen mour siluh pwukat koaros nan sounpwong wet, lel imwin sounpwong wet. Menlau komw iang patehng pwe doadoahk kesempwal kei met. Dahme I tamanda me I uhdihki wasa kiset, e koasokoasoiaiong kitail me mour keieu me sansal ni pwonopwon me kasalehiong kitail, me kasalehda me kitail aramas kitail ipwidihte nan dihp. Kitail sohsohki dihp wet sang rehn Adam oh Ihp. Oh kitail ipwidiente sampah mier powe. Eri e kesempwal, maing ko, kitail ipwidihte kitail, ih me kitail wehwehki nan atail mour soahng suwed tohr. Pwehki kitail sehse Koht. A ih me kahrehda I pil inenen kalahnganki oh kapingki pwehki I tamanda me atail mour pohn sampah wet, erein atail pahn mihmi nan rotorot, sohte wehwehki Koht, sohte kak kilang wasa, kitail pahn sohte kak nsenamwahu. Lao kitail pahn kak mweidehng Krais atail mour, kitail pahn kak nsenamwahu. Ih me kahrehda I tamanda iren pwuhk wet pwehki ni iren pwuhk ieu me kin inenen sair ahi mour. I sohte kak manokehla scripture wet pwehki e inenen doadoahk nan ahi mour. E wia serepatail pohn sampah wet mahsen en Koht. Uhdahn kitail anahne Kauno Koht en serei kitail, en kaweid kitail nan seiloak en mour wet. Kitail mihmi nan mour ieu me rotorot kipehdier. iei soang tohto kitail kak kilang rahnwet sang ni sohte wehwehki Koht me kahrehda. Tiahk suwed, kamaramas, pingipingin nan peneinei, pingipingin nan pwopwoud. Soang tohto I kak koasoiahda me kitail kak kilang rahnwet. Soang pwukat koaros kohsang ni sohte Koht. Eri e kesempwalehng kitail mahsen en Koht ni soutik en rahnwet. Mahsen en Koht en wia serepatail ni atail pahn seiloak nan mour wet. Maing ko, e inenen kin wia mehkot laudohng ie pwehki dahme I koasokoasoia I kohdo sang loale. Iei mahsen en Koht me sereiehda, me kak elehiong ie, I kak kilangada wasa, I kak kilangada pirida, I kak nda pirida oh kilangada wasa. Ma sohte mahsen en Koht leledohng ie, I pahn mihmi nan rotorot oh mwein I pahn mehla oh sohsohki nan kisiniei. Ih me kahrehda I inenen ahneki kaping laud pwehki e inenen doadoahk nan ahi mour, ngehi oh ahi peneinei, mahsen en Koht. Kitail pak tohto kitail kin sohte kin wiahki mahsen en Koht mehkot, kitail kin pwangahki, kitail kin men iang patehng ansou tehkis atail pil kin pwuralahsang. Pwangahki wadek sapwellimen Koht mahsen. Pwuhk Sarawi kak mihmi rehtail ahpw kitail pahn pwilikihdi wie wonohn kak pehsehsla ahpw kitail sohte kin men wadek. Ahpw ni mehlel ma I pahn koasoiahda soang laud duwen ahi mour, duwen dahme I kohdo sang loale, e inenen kesempwal maing ko. Pwehki pwuhk wet pak tohto kitail sohte kin men tehk, kitail kin popohnsehse. Ahpw ma I pahn kawehwe pwuhk wet e wia audepen atail mour mehkoaros e mihmi nan Pwuhk Sarawi, iei sapwellimen Koht mahsen. Ih me kahrehda I men kadehdehki soutik en rahnwet, mwurin ire I pahn wia ahi kadehde duwen dahme mahsen en Koht wiahiong ahi mour. Kitail mweidohng mahsen en Koht en serih kitail. Pwe sohte ehu soahng me kak serih kitail pohn sampah wet me pahn kak kaweid kitail, me pahn kak kahluwa kitail nan seiloak en mour wet. Iei mahsen en Koht kelehpw. Marain en Koht kelehpw me kitail anahne rahnwet. Nan soangen irairen kahpwal me kitail mihmi loale rahnwet, kitail anahne mahsen en Koht. Amen. Keriau dene, mehn kaweid ie, mehn kaweid ie, mehn kaweid ahi mour. Sohte mehkot me I anahne likin mahsen en Koht en kaweid ie. Maing ko, pak tohto me kitail kin alehdi sang kaweid rehn aramas teikan. Aramas akan me sohte pil nohn wehwehki Koht ahpw kitail kin tangala pek sawas rehrail. Re kin kihong kitail mehn kaweid sapwung, kaweid sapwung. Ih me kahrehda e inenen kesempwal ansou koaros kitail anahne kohdo nan mahsen en Koht. Nan soahng koaros me ke mihmi loale, ke sohsohpai, kahpwal akan, I sohte ese kahpwal dahme ke mihmi loale rahnwet, anahne wahdo, rapahki nan mahsen en Koht dahme koasokoasoiahki duwen ahmw kahpwal en. Amen. Kitail anahne mahsen en Koht iei me pahn kaweid atail mour nan seiloak en mour wet. Sohte ehu soahng, mahsen en Koht me kitail anahne rahnwet. Kitail kin kalapw rong dahme aramas kin koasoia. Amen. Ahpw kitail kin manokehla dahme Koht inoukihong kitail. Kitail kin mwahuki rong dahme aramas pahn nda, ahpw kitail manokehla dahme Koht inoukihda. Kapinga Koht. Pahn angisang dene, oh mehn, oh kamarainpen elei kan pohn sampah wet. Amen. Me wehwehki kitail anahne mweidohng Koht en kahluwa kitail nan seiloak en mour wet. Pwe ih kelehpw me ketin mwahngih soahng kan me kohkohdo mwohtail. Kitail sohte wehwehki, ihte atail pirida nan ehu rahn kaping. Koht kelehpw me mwahngih koasoandien atail mour. Soahng koaros me kohkohdo mwowe, ih kelehpw me ketin mwahngiher. Ih me kahrehda kesempwal kitail en wahdohng Koht atail mour pwehn wia sawasepatail. Ma Koht me pahn sewese kitail, a uhdahn e sohte pahn lokaia tohto. Uhdahn e pahn mengei oh e pahn mwahu. Kapingkihong Koht sapwellime mahsen. Kamarainpen elei kan. Wehwehki nan seiloak en mour wet, seiloak me kitail wiewia rahnwet, maing ko. Kitail pahn weidwei nan ahl ieu me ekei pak kitail pahn kin kak sokala liki. Ekei pak kitail pahn kin kak wawaila. Ekei pak kitail pahn kin kak men uhdi. Ih ahi kapakap me kitail dehr sokala liki nan seiloak wet. Ele atail en inenen wehi te kohkohla mwowe seiloak wet, kitail sohte anahne kahkalaliki, kitail sohte anahne uhdi, kitail sohte anahne kitail en pwurala mwuri. Seiloak wet kesempwal, maing ko, kitail anahne kohkohla tohr mwowe. Pwehki ma kitail pahn pwurala mwuri, a kitail pahn mehla. A ma kitail pahn sokola ni keilepelio, de pil sokola ni keilepelio, kitail pahn pwandala. Amen. Ih me kahrehda ansou me ke alehdi soahng mwahu pwukat, iei mahsen en Koht lelohng komwi, komw dehr soikala. Komw alehda mahsen en Koht. Sohte ehu soahng kitail anahne likin mahsen en Koht. I koasokoasoia mehkot me I wia, e lelohng ie. Aleluia. Amen. Ire wet inenen kesempwal, maing ko. Mahsen en Koht me kitail koasokoasoia. Wehwehki mahsen en Koht e inenen manaman. Amen. Ni ansou me mahsen en Koht pahn kohwei, oh omw mohngiong, komw kaunopada omw mohngiong, a uhdahn e pahn sair komwi. Koaros me kin onopada, kin ahneki mohngiong en kin men rong sapwellimen Koht mahsen, a uhdahn Koht pahn doakoa arail mohngiong. Ih me kahrehda I kalahnganki rahn me I rongada mahsen en Koht me koasokoasoia ngehi, mour me Randine Jackie koasokoasoia, de kaskasukuhlki nan wihk wet me I pil iang patpatehng, mour siluh wet. Ni ansou me I iang patehng doadoahk wet, de aramas kohdo reht wadohng kit kasukuhlpen mour pwukat, se tepda Bible study. Ansou me I kilangada mour en aramas silimenet, maing ko, e inenen kesempwal rahnohte me I kilangada me I mihmi nan pwonopwon me keieu, wehwehki ma I pahn mehla nan kuloak de mehla mwohn e saikinte lelohng nan at tungoal wasa, a uhdahn I pahn mehla, I pahn sohsohki nan kisiniei nan ehl. Eri e inenen kesempwal ong kitail, maing ko. Dahme I koasokoasoia soutik en rahn wet e wia mehkot ieu me wiawihong ie. Iei mahsen en Koht lellahng imwet, se alehda, se peikiong. Ih me kahrehiong kiht, mehlel ngehi ahi kak iang koasokoasoisang, iang kadkadehde kuloak wet. E inenen kesempwal, kahrehda dahme I men koasoiahki, I men kadehdehki duwen mahsen en Koht, duwen ah doadoahk nan ahi mour. I pil duwehte pil kumwail. Mwein ekei kitail saikinte iang mweidohng Krais arail mour ahpw iang patpatehng doadoahk wet. De komw pil kak aledahr Krais ahpw miehte soahng kei me komw saikinte pwilikihdi sang nan omw mour. Rahn me Bible study tepda wiawi nan imwet, doadoahk wet e tepsang ni at tungoal seri men me kin iang patehng Every Home. Eri ni ansou me kin iang tepla kohla patehng sarawiet, arail director, late director Esau Santiago, I kesempwalki pwehki ansou me kin kilangada seri kan de ihs me ahpwtehn kapw me kohla nan ah wasahn sarawi de wasa me re kin kaudok ie, e kin inenen kasamwo aramas koaros, sangete seri lel me laud. Eri ni ansou me at tungoal serio kin pwurodohng reht, a kin kohdo padahkihong kiht dahme kin wiawihong. Eri lel ehu ansou me se iang, se mweidala en iang patpatehng doadoahk wet oh aramas emen me kaweidkin kiht, kumwa sohte men Bible study? A dahme se nda, mwahu, se pil perenkihda pwe se pil men iang patehng soahng pwukat. Ahpw ma kitail pahn kak kilang mwahu, ahn Koht ah koasoandi mepwukat. Ei, re kak kohdo padahkihong kiht ahpw uhdahn Koht mwahngiher, koasoanehdier soahng koaros ong emenemen kitail. Soahng mwahu koaros e kin kohsangete rehn Kauno Koht. Amen. Eri, rahn me se tepda alehda doadoahk wet iei Bible study, oh keieu en Bible study, rahn keieu, e sansalohng ie mour en aramas silimen me mie pohn sampah wet. Sohte soangen mour mie. Amen. Aramas me, kitail aramas ni ansou me kitail ipwidiente nan dihp, sohsohki dihp wet sang rehn Adam oh Ihp, kitail mihmi nan dihp, uhdahn mihmi nan dihp. Kitail saik alehda Krais. Kitail wia aramas kei me sohsohki dihp sang rehn Adam Ihp. Pwonopwon keriauo kasalehiong kitail me ansou me I mweidohng Krais ahi mour, I wiahla sapwellimen Koht, me wehwehki Aramas me saikinte mweidohng Krais ah mour keieu, oh aramas me mweidohngehr Krais ah mour keriau, me wiahla sapwellimen Koht. A kesiluhwen pwonopwono kasalehiong kitail, aramas menet me mourehngehr Kauno oh pwangahkihda, pwilikihdi, ih pwuralahng wiewia mouren sampah kan, me mehn wai kin kahdaneki backslide. Amen. Eri ni ansou me I iang Bible study wet, oh ngehi kilangada ahi mour, maing ko, kesempwal pwe I sohte pil wehwehki me mie mour siluh mie pohn sampah wet. Sohte pahieu, de pil sohte limau. Amen. Uhdahn mour te siluh mie. Sohte Koht, mihmi nan dihp, soulengla oh pwuralahsang rehn Koht. Ihte mour pwukat me mie sampah wet. Eri ni ansou me I kilangada, ansou me Bible study o kohkohla, kohkohla, kohkohla oh lel iden pwonopwon siluh o, ansou I teper kilang, I kilangadahr ia wasa I mihmi nan mouro, nan mour en aramas silimeno. E inenen kesempwal, maing ko. Ih me I nda, menlau iang patehng doadoahk wet. Pwurala kilang nan lesen kan me Randini padapadahngkier de shareer me ke kak pein kapwuralahng oh pein pwurehng tehk sapahlih, pwe ken pwurehng rong mwahu, kilang mwahu duwen kesempwalpen doadoahk wet. Ansou me I kilangada ahi mour, wehwehki ma I pahn mehla, uhdahn I pahn iang sohsohki nan kisiniei. Maing ko, rahno I wiahdahte ahi pilipil, ahi koasoandi, e lel ahi time. Uhdahn Koht tuhwongiehte rahno, rahnohte I wiahda ahi koasoandi, ahi pilipil. Nan mas loale iet, ndindaiong ie wehwehki ma I sohte rongada padahk pwukat, ngehi mehla, oh I pahn kohla nan kisiniei. Rahnohte I wiahda ahi koasoandi, maing Koht, kalahngan, uhdahn I kapkaping nan ahi mohngiong. Eden ahi rong kaweid mwahu me kasalehiong ie me uhdahn I anahne Kauno. I wiahdahte ahi koasoandi me uhdahn I pahn mweidohng Koht ahi mour. Dahme kahrehda? Erein ahi ipwidi lel rahn me Bible study kohdo wiawi reht, wehwehki I pein wiewia pein nsenei. Amen. Hallelujah. Sohte Koht nan ahi mour. Ngehi tohr, ngehi tohr, ngehi tohr. Ropiropiong pein ngehi tohr. Medemedewe me I wia aramas mwahu men, sohte pak ehu. Uhdahn kitail koaros anahne Koht. Amen. E inenen doke ahi mohngiong. Ansou me Bible study o nek, awolo kalelapak, ia wasa ke mihmi ie nan pwonopwon siluhwen? Kamehlele me ansouo kiht koaros kasalehda me se mihmi nan pwonopwon keieu. Me se pahn mehla, a uhdahn se pahn iang sohsohki nan ehl. Ahpw I kalahnganki sapwellimen Koht pilahn, ohl en Koht menet e kak pwarang kiht, wadohng kiht mahsen en Koht. E inenen kesempwal mahsen en Koht me wekidala ahi mour. Mahsen en Koht. Sang ni da? Sang ni pilipil me I wiahda. Sang ni ahi rong oh ngehi pilada. Pwehki e sair ahi mour. E doke ahi mohngiong. Ih me kahrehda uhdahn I koasoanehdi sang rahn lel rahnwet me uhdahn I pahn mweidohng Koht ahi mour. Maing ko, kaidehkin I pahn lokaiahn suwei, ahpw iet. E inenen kihong ie mehkot ieu me kaperen, pwehki I diarada dahme mehlel. Kalahngankihong Koht, pwehki kaidehkin ngehi kelehpw, ahpw mehlel pil lelohng ahi pwoud. Ma I pahn koasoiahda duwen at mour, ahi mour, at mour. Mwein komw iang pil kohdo sang nan soangen irair wet, uhdahn kitail mihmi nan kahpwal tohr. Apwal tohtohsang kaperen. Amen. Apwal e tohtohsang kaperen. Ansou me I mihmi nan mour en sampah, kahpwal tohtohsang mehkot me kaperen. Pwehkida? Sohte ahi koapworopwor. Pil pein ngehi pil sohte koapworopworki ahi pwoud. Amen. Mwein komwi komw mwahu. Ahpw kalahngankihong sapwellimen Koht koasoandi oh pilahn ong ie. Ih me kahrehda I men kadehde soutik en rahn wet, uhdahn mahsen en Koht kesempwal, maing ko. Kitail kin wiahki me mehkot me sohte katepe, e kapwang, e boring, eh? Kitail kin medemedewe me irail kante me old age me kin perenki soahng pwukan. Sohte pak ehu, uhdahn aramas koaros anahne mahsen en Koht. Oh mahsen en Koht, Koht oh sapwellime mahsen kelehpw me kak change aramas. Soahng sohte lipilipil sohte kak, uhdahn sohte kak. Koht oh sapwellime mahsen kelehpw me kak wikidala, wikidala, wikid komwihla oh pil wikidiehla. Oh ma e kak lelohng ie, wiawihong ie, a pil duwehte komwi, e pil kak wiawihong komwi. Amen. E inenen kesempwal pwehki I diarada duwen mour. Ih me kahrehda I men wadohng kitail iren pwuhk wet me inenen kesempwal me mahsen en Koht iei sawasepatail pohn sampah wet. Kaidehkin mwohni, kaidehkin kepwehpwe, mie werei sidohsa kaselel, kaidehkin ien imwenki imw kaselel. Ei, soahng pwukat e sohte suwed. Amen. Ahpw kitail dehr mwohnkihla soahng pwukat. Koadokoadoahki, raparapahki pwehki ih me pahn mwahuwong kitail de kamour kitail. Kitail kin kedirepwkihla soahng pwukat koaros pohn sampah wet, oh kin manokehla me kitail pahn mehla lakapw de pali. Amen. E sohte suwed naineki mwohni, e mwahu, maing ko, pwehki mwohni wia sawasepatail pil laud, ahpw I men pil katamankin kitail me mwohni sohte kak idandohng kitail soahng koarusie. Amen. Soahng tohto me kak wiahda apwaliong kitail ahpw pali laud en atail momour, Koht me pahn kak sewesehkin kitail atail anahn akan. Ih me kahrehda I kalahngankihong Koht sapwellime mahsen. Mahsen en Koht ong ie e inenen kesempwal. I pil men kangoange soutik en rahn wet, mehlel kitail sapwellimen Koht kan, kitail anahne atail en poakohng sapwellimen Koht mahsen, kesempwalki sapwellimen Koht mahsen. Anahne atail en esehla sapwellimen Koht mahsen oh doadoahngki sapwellimen Koht mahsen. Amen. Kalahngankihong Koht, Kauno Koht sapwellime mahsen en soutik en rahn wet. I pahn pwurehngete kapwurehiong mahs iret, pwe e inenen sansal mwahu ong kitail soutik en rahn wet. Nan Melkahka 119, iretikitik 105 me mahsanih, sapwellimomwi mahsen iei serepei, mehn kaweid ie, oh kamarainpen elei kan. Aleluia. Amen. Pak tohto kitail kin kak rapahki atail nsenamwahu wasa teikan. Ahpw wasa pwukat koaros ahpw mwahu en ansou me mwotomwot. Ahpw sawas me kin kohsang rehn Kauno Koht, e kin poatopoat kohkohlahte. Ih me kahrehda kesempwalehng kitail, kitail dehr mwohnkihla ehu soahng sang mahsen en Koht. Aleluia, amen. Pwehki kitail rongehr me iei sawasepatail pohn sampah wet met. E inenen kin wia soahng laud nan ahi mohngiong, nan ahi momour. Pwehki dahme I wiewia rahn pwukat, mwomwen ahi mour ah wukila mahsen en Koht me wekidiehla. Sang ni da, sang ni ahi kasamwolo nan ahi mour, oh rongorong patipati. Pwuhk Sarawi mahsanih me pwoson kin kohsang ni atail kin rongorong mahsen en Koht. Amen. Ma kitail pahn kak kilang de tehk mwahu mwomwen mehlel kitail aramas rahn pwukat, dahme ke kin perenki wiewia, ahi me pahn sansal rehmw. Ekei kitail kin kak perenki ehu soahng weksang en mehteio, ekei kitail kin kak perenki dahme, ie, karasepe dahme I wia rahn wet. Aleluia. Dahme ke perenki, ahi me pahn sansal nan omw mour. Eri, sohte ehu soahng kaperen likin I en kohdo pwe I en kak ehuiong mahsen en Koht. Mahsen en Koht kasalehiong kitail me kitail kak wia soahng tohto. Kitail kak ahneki soahng tohto. Amen. Ahpw sang ni atail kin pwangahki sohte kin men wadek, sohte kin men peikiong, ahi me lehda kitail mihmi nan kahpwal rahn wet. Me tohto mihmi nan kahpwal, pwehki da? Sohte men pohnese mahsen en Koht. Me tohto ohlahr, pwehki da? Sang ni sohte men pohnese mahsen en Koht. Amen. Kalahngan en Koht. Kapingahki Koht sapwellime mahsen en soutik en rahnwet. E inenen kesempwalehng kitail aramas koaros. Kitail en kohdo wadohng atail mour rehn Kauno Koht. Pwe sohte ehu ahl en komour likin Kauno Koht, iei Krais. Dahme I tamanda ni ahn liho ah pil sehse rahn teio, e kasalehiong kitail duwen atail mour pohn sampah wet. Mwomwen kitail aramas rehn Koht, duwen Kauno Koht ah mahsendihdo, mahsanih kitail aramas pohn sampah wet. Pil kasalehiong kitail nan lesen ko me duwen Koht ah pil poakohng kitail aramas pohn sampah wet, ahpw kitail kin pwopwoud sehse. Ehu ire me I kalahnganki oh kapingki pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me, pwe iei uwen Koht, nan Sohn 3:16, pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah me e ketikihdo sapwellime Iehros, pwe mehmen me pwosonla en dehr salongala ahpw en ahneki mour soutuk. I kapingki oh I kalahnganki sapwellimen Koht mahsen pwehki e pil wia ire ieu me pil tepin ahi kohdo nan mour wet, ih tepin ire me I pil koledi met, Sohn 3:16. E inenen kin wia mehkot me pil kin sair ahi mohngiong pwehki dah, e kompoake, e kesempwalohng ie. I en mweidala nei seri men pwehki me tohto me kahrehda. Ong kitail me mour en sampah uhdahn e pahn apwal. Ahpw pwehki Koht ah wia Koht limpoak, Koht loalopwoat, poakohng kitail koaros, a ih kahrepen ah mweidala sapwellime Iehros Krais pwe kitail en kak ahneki mour. E lokolok pwe kitail en kak ahneki mour. Amen. E inenen kin wiahiong ie soahng laud ni ansou me I kin iang patepatehng rongorong soahng pwukat. Maing ko, doadoahk me, de pilipil me wiahda erein nan ahi patepatehng doadoahk wet. I pilada doadoahk wet nan sounpar 16 sang ansou leledo rahnwet. Ih ansou me I wiahda ahi pilipil me I pahn mweidehng Krais ahi mour rahnwet. I papahki Koht sounparehr 16. Sang rahn me I wiahda ahi koasoandi ahi pilipil leledo rahnwet, I sohte kaulimala, sohte mehkot ieu me I kawehki Kauno Koht. Ahpw nan ahi mohngiong I kin kapkapingki nan rahn koaros pwehki I diar me iei, I diarada me ihte mouren met me kitail kohkihdo sampah wet. Kitail kohdo pwe kitail en mouriong Kauno Koht. Amen. Mour me sohte Koht loale, pwe I en lokaia ni sansal, e wia mour mehla ieu. E inenen kesempwalehng kitail mahsen en Koht met. I sohte anahne I en suwedki, I anahne I en kadehde dahme duwen mahsen en Koht mahsanih. Aramas koaros anahne mweidehng Krais arail mour. Krais kelehpw me wia elen komour ong kitail aramas koaros pohn sampah wet. Sohte ehu soangen ahl komw kak keid ie. Iei ihte ahlen met. Krais en oh en kaunda ahi mour. Pwehki ni ansou me I pil pahn mehsang war wet, a ahi palingenei en kak lella wasa me I pilada en lellahng ie. Iei iren Kauno Koht. I inenen ahneki kaping laud pwehki soahng tohto I kak iang kadehde, soahng tohto I kak iang koasoia duwen kalahngan en Koht ong ahi mour. Eri, rahnwet dahme I pilada me I en ehukihong kitail, iei kesempwalpen mahsen en Koht ong kitail. Ire me sang nan Melkahka 119, iretikitik 105. Mahsen en Koht iei serepehi, mahsen en Koht iei mehn kaweid ie, oh mahsen en Koht iei kamarainpen elei kan. Amen. E inenen kesempwal. I men pekihda ma komwi emen me iang patipationg soutik en rahnwet, kesempwalki mahsen en Koht. Pwe iei mahsen en Koht me pahn kihong uhk soahng koaros. Dahme I pil tamanda ni ahi pil kilikilang patipationg wihk wet, dahme wiawi nan kaunopada. Ire ieu me pil kin kopwurupwuriong nan wihk wet me I pil kin kalahnganki oh I pil kapingki, e pil confirming ie me I en pil kak iang pwurehng wadek iren pwuhk wet rahnwet. Me pahn kohsang nan Kalesia 5, kitail ehupene pwe kitail en kilang wasaht dahme mahsanih. Nan pwuken Kalesia, Kalesia, Kalesia. Pahn sang nan Kalesia irelaud 5, iretikitik 19. Eri, I pahn wadekohng kitail pwehn sansal. Wasaht mahsanih: Eri, wiewia kan nin duwen anahnepen aramas me sansal, iet akan: nenek oh kamwahl, tiahk samin, pwongih dikedik en eni kan, oh wunahni, kailok, akatat, luwak, lingeringer, oh akamai, saminimin, mehwo, peirin, sakaula, oh soahng teikan me duwehte mepwukat. I ndaiong kumwail met duwehte ei ndaiong kumwailehr mahs. Irail kan me kin wia soahng pwukat sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Sapwellimen Koht mahsen met. Amen. Kapinga Koht. Ih me I padahkihong kitail kin kapwan me kitail rongasang rahn dihn taki e koasokoasoia duwen mour me ih me nan pwonopwon keieu. Ansou me kitail ipwidiong sampah, ipwidi nan dihp, momourki dihp, a uhdahn ih soahng pwukat me poahsoanehda atail mour. Amen. Me tohto ipwidi, kitail koaros ipwidi, rotorot, sohte wehwehki mehkot. Ih soahng pwukat me laud mihmi nan atail mour. Amen. Soahng suwed tohr me kitail poahsoanki. Eri, ni ansou me kitail pahn mihmi nan soangen mour wet, sohte Koht, a uhdahn kitail sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. I men kangoange kitail soutik en rahn wet, ma komwi emen me iang mihmi nan soahng pwukat, komw sohte pwandala. Esingek en mour mihmihte rehmw, me kasalehda me limpoak en Koht, Koht poakohng uhk, komw sohte mweidohng uhk en mehla, komw iang karonge sapwellime mahsen soutik en rahn wet, pwe komw iang wiahda omw pilipil soutik wet. I pahn pwurehng kapwurehiong. Eri, iei wiewia kan nin duwen anahnepen aramas me sansal. Iet akan: nenek, oh kamwahl, tiahk samin, pwongih dikedik en eni kan, oh wunahni, kailok, akatat, luwak, lingeringer, oh akamai, saminimin, mehwo, peirin, sakaula, oh soahng teikan me duwehte mepwukat. I ndaiong kumwail met duwehte ei ndaiong kumwailehr mahs. Irail kan me kin wia soahng pwukat sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Amen. Dahme I wadawadekehng kitail e sang nan sapwellimen Koht Pwuhk Sarawi, iei mahsen en Koht. Kaidehkin pein ahi, ahpw mahsen en Koht met. Eri e kesempwalehng kitail ansou me kitail rong soahng pwukat, ma ke iang mihmi loale de komw iang ketiket nan soangen irair pwukat, I men pekihda ansou mwahu ong komwi soutik en rahn wet. Komw sohte pwandala. Ih mwomwen atail mour met. Kitail mihmi nan mour ieu me sohte Koht, ipwidihte sohsohki dihp, kitail momourki soahng pwukat. Ahpw ni ansou me kitail pahn mweidohng Krais atail mour, a mie soahng kei me pil pahn wiliandi soahng pwukat. Ansou me Krais kaun kitaildahr, ketilongehr wiahla atail Kaun, atail Sounkomour, kitail tepda idawehn, peikiong sapwellime mahsen. Mie soahng kei me pil pahn uhd wiliandi soahng suwed pwukat, me I pahn pil uhd wadekehng kitail mwurin met. Dahme sansal, Ngehn Sarawi pahn pedolong rehtail, Ngehn en Koht pedolong rehtail, oh soahng pwukat me pahn uhd wiliandi soahng suwed kan me I koasokoasoiahng kapwan, me I wadwadekehng kitail en kapwan. Iet akan, wasaht e mahsanih, a iet akan wahn Ngehno: limpoak, peren, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat, opampap, liksang me suwed, sohte kosonned ehu me kin uhwong mepwukat. Amen. E inenen sansalamwahu, I en pwurehng kapwurehiong. A iet akan wahn Ngehno: limpoak, peren, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat. Ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, Ngehn en Koht pedolong rehtail, a ih soahng pwukat me pahn uhd wiliandi soahng suwed kan me kitail kin momourki mwowe. I pil koasokoasoia soahng me pil lelohng ie. Dahme I koasokoasoia, I kadkadehde mehkot me pil mihmi rehi me pil wiawihong ie. Amen. Eri e kesempwal. Ansou me kitail kohdo rehn Kauno Koht, maing ko, kitail dehr mwamwahliki, kitail dehr pwangahki, kitail dehr mwadangki. Pwehki Koht ih Koht sarawi men, Koht manaman men, Koht limpoak, e poakohng kitail, mweidohng kitail ansou, kitail en momour sampah wet pwe kitail en kak lel ehu ansou me aramas kan wadohng kitail sapwellime mahseno, kitail en wiahda atail koasoandi oh atail pilipil, ahpw me tohto kin pwangahki, me tohto kin soikala. Rahnwet I kadkadehde mehkot me I alehda iei mahsen en Koht me wekidala ahi mour, me I kak kadkadehde rahnwet. Ansou me I sohte momouriong Kauno Koht, uhdahn soahng suwed tohto me mour mas loale iet. Ih me kitail kin nda, kitail kin kak nda koasoia soahng pwukat iei lih sansal mwahu. Ma se kitail kak koasokoasoia, mwomwen ma se kitail kak ndinda ehu soahng, I kak kouruhr, I kak sirei, I kak ngila mwahu ong, ahpw mas loale iet Koht kelehpw me mwahngih audepen ahi mohngiong. Kailok mihmi rehi, luwak mihmi rehi, peirin mihmi rehi, noahrok mihmi rehi. Amen. Eri e inenen kesempwal. Mahsen en Koht anahne pidelong pwehn kihsang dahme kaidehkin kupwuren Koht nan atail mour. E inenen kalahngankihong Kauno Koht sapwellime koasoandi pilahn ong ahi mour. Ansou me I kohdo nan mour wet, ngehi kak lel kilang ahi mour, dahme nekier, I kin sengiseng rahn koaros, I kin kohla sarawi, I kin sengiseng. Pwehki dah? I diar duwen kalahngan en Koht ong ie. I sohte leme me I pahn wiahla soahng mwo. E kin elehiong ie I kin sengiseng pwehki dah? I kin tamanda kahpwal me I kin mihmi loale kan. Me I sohte kak ehng, sohte pein ahi kehl en kak powehdi kahpwal pwukat. Ahpw ansou me I wiahda ahi koasoandi, ahi pilipil, I mweidohng Kauno Koht ahi mour. Maing ko, uhdahn I pahn kadehde rahnwet me Koht uhdahn manaman, sapwellimen Koht mahsen uhdahn manaman. Ih me kahrehda I kak iang mwomwohd rahnwet oh kadkadehde sapwellimen Koht mahsen. Dahme wiahiong ahi mour. Kopwuriamwei, pwe koasoi kei me kitail kin popohn sehse, me mihmi nan Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht, kitail kin kalap popohn sehse. Iei ih sawasapatail pohn sampah wet. Sohte ehu wasa kitail kak diar ie, pasapengpen atail kahpwal akan, rehn Koht kelehpw me ke pahn kak diar. Oh e pahn kak wehwehki, e pahn kak nsenamwahu, e pahn kak wehwehki dahme ke pahn wia. Ansou me kitail mihmi nan rotorot, maing ko, sohte pein atail kak kelehpw kitail en powehdi doadoahk en imwintihtio. Uhdahn kitail anahne sawasapatail. Imwintihtio ihte me kohdo wia pwehn pirapa, kemehla oh kauwehla atail mour. A Koht soh, e mahsanih me e ketido pwehn ketidohkihong kitail mour oh mour unsek. Sohte kin rahnwet I kapingki oh kalahngan pwehki I kamehlele me mie aramas emen me kaidehkin soahng koaros ke alehdi, ahpw mie mehkot me ahmw me Koht kasalehiong sohte kin rahnwet. Kapinga Koht, kapingahki Koht sapwellime mahsen. Ih me ndahki me mahsen en Koht uhdahn manaman. Kitail dehr pohnsehse. Kitail anahne alehda oh en wia sawasapatail sampah wet. Sohte ehu soahng me kitail anahne, mahsen en Koht kelehpw me kitail anahne rahnwet. I kalahnganki, I kapingki pwehki ansou me I kohdo nan mour wet, I kakala kilangada soahng tohto. I kakala wehwehkihda soahng tohto. I kakala ahneki soangen kekehn kei me I sohte kin ahneki rahn teiko. Mahs ansou me I saikinte mweidohng Krais ahi mour. Dahme I diarada me soahng riau me kesempwalehng kitail aramas, iei ien peikiong mahsen en Koht pwehki e pahn wadohng ie kapai. Ma I pahn sapeikiong mahsen en Koht, a keria me e pahn wadohng ie. Amen. Soahngete riau e mengei ong kitail rahnwet. Sapeik iei wa, keria. A peikiong mahsen en Koht iei wa, kapai pahn lelohng komwi oh pil omw peneinei. I pil koasokoasoia mehkot me uhdahn e doadoahk nan ahi mour. I kak kilang oh inenen kin kapkapingkihong Koht nan rahn koaros pwehki e inenen sansal mwahu ong ie me sohte ehu soahng likin mahsen en Koht me kitail anahne. Kapingahki Koht sapwellime mahsen en soutik wet, soahng koaros me I wiewia rahnwet, I kin mwohndi ngehi kin medewe, sohte, Koht oh sapwellime mahsen kelehpw met. Sohte ehu soahng. Ahpw sang ni ahi rong, ngehi pilada, mweidohng, mehlelohng, loalopwoatohng, leledo rahnwet, ahi kak kilangada lapalahn change mie nan ahi mour. Amen. Me tohto kin pwangahki mour wet pwehki dene e kapwang, e boring. I pahn kohla mwo, a I pahn solahr kak wia soahng kei, maing ko, I men kadehde met me ansou me kitail kohdo rehn Koht, kitail anahne kihsang kitail soahng kei. Amen. Kitail anahne kihsang soahng kei pwe kitail en kak ale soahng tohto sang rehn Kauno Koht. Kitail kin medemedewe ma I pahn pwilikihdi me, a mwo pahn kohsang ia wasa, soh sapwung, maing ko. Uhdahn I anahne kihsang ie soahng kan me kaidehkin kupwuren Koht, a Koht pahn ketikihong ie dahme kupwure. Amen. Kitail kin masak, kitail kin pwangahki pwe dene, I pahn solahr doadoahk, karasepe I pahn solahr doadoahk, I pahn kihsang ia met. Soh sapwung. Uhdahn soahng koaros nan atail momour sampah wet anahne mahs Koht en kin tieng ansou koaros. Kitail anahne wiahkihla Koht en wia atail Koht. Amen. Kaidehkin nan kahkohlahte men wia atail Koht. Soh, uhdahn koasoandi en aramas emen, maing ko, uhdahn nin duwen ahi wehwehki leledo rahnwet, uhdahn Koht anahne en wia atail Koht. Kaidehkin ehu soahng tohrohr. I ahneki kaping soutik en rahnwet, pwehki I kamehlele me ni ansou me sapwellimen Koht mahsen kin kohwei, a uhdahn e kin kohwei oh kapwaiada kupwuren Koht. Amen. Ma komwi emen me iang patipatehng soutik en rahnwet ahpw saikinte pak ehu ke mweidehng Krais ahmw mour, komw sohte pwandala soutik wet. Esingek en mouren sapwellimen Koht, e mihmihte rehmw, Koht mweidehng uhk, kaidehkin sapwungala, ken iang patehng, ahpw komwi en rong oh wiahda ahmw koasoandi pilipil soutik en rahnwet. Ma Kauno Koht kak wiahiong ie dahme I koasokoasoia, a uhdahn e pil kak wiahiong ie. Sang ni dah? Sang ni omw pahn pilada. Pwehki ih pilipil me I wiahda me kahrehiong ie ei kak iang mwomwohd oh kadkadehde sapwellime mahsen rahnwet. Amen. Eri ma ke saikinte alehda Krais de mweidehng Krais nan omw mour pwe en wiahla omw Kaun, omw Sounkomour, I men kitail en ehupene nan kapakap mwotomwot ehu soutik en rahnwet. Komw dehr masak, komw dehr perki, komw sohte pahn iang ale pelien lamalam. Dahme kesempwal, Krais en ipwidiong nan omw mour. Amen. Ngehnen Koht en kin kaipwihdi Ngehnen Koht rehmw. Ke kak peidek, ia mwomwen ei pahn kaipwihdi Ngehnen Koht rehi? Dahme I wia, maing ko, me pil elehiong ie rahnwet ei kak mwomwohd kadkadehde? I pil kapakap Koht en ei pil wiahda nin tapio me kak elehiong ie ei pil kak mwomwohd rahnwet oh pil koasokoasoiaiong komwi rahnwet. I wiahda ei koasoandi me I pahn mweidehng Koht en pedolong nan ei mour oh wiahla ei Kaun, wiahla ei Sounkomour. Eri kapakap ieu me I wia, me ansou me ohl menet pwarehng kit nan sousousekihn kit mahsen en Koht, Bible study kan, iri rekdo, ngehi diarada me kaidehkin pelien lamalam me kesempwal. Ahi relationship ong Koht me kesempwal. Pelien lamalam sohte pahn kamour kitailla, maing ko. Uhdahn sohte pak ehu pahn kamour kitailla. Kitail kin mwahuki wukupene pelien lamalam ahpw uhdahn e sapwung. Ma I pahn mehla, kaidehkin ahi lamalam me pahn kamouriehla. Soh, ahi mweidehng Krais ahi mour, pwehki ihte Krais mahsanih nan Sohn 14, iretikitik 6. Sohn 14:6. E mahsanih wasaht me, Ih me ahl, ngehi me ahl, ngehi me mehlel oh ngehi me mour. Sohte me kak kohla rehn Semei ma sohte pahn kohdo rehi. Amen. E inenen kesempwalehng kitail. Pein Pwuhk Sarawi me kadehde met. Sises mahsanih me ngehi me ahl, ngehi me mehlel oh ngehi me mour. E sohte nda pelien lamalam me mour. Ngehi me mour, pwehki ma Krais pahn pedolong rehi, a I pahn kak iang ahneki mour. Amen. E sansal nan pwuken Sohn iralaud 5, iretikitik 12, 13, wasaht sansalehng kitail me e kadehde me mehmen me ahneki sapwellime Iehroso, iei e ahneki mour soutuk. A mehmen me sohte ahneki sapwellimen Koht Iehroso, sohte ahneki mour wet. Kahrehda kesempwalehng kitail soutik en rahnwet, anahne I en kaipwihdi Ngehnen Koht nan ahi mour, pwe en kak sewese ie, en kak kaweid ie, en kak wa ie nan seiloak en mour wet. Eri ma komwi emen me iang patpatehng doadoahk wet ahpw saikinte pak ehu komw mweidohng Krais nan omw mour, I men kitail en sawaspene nan kapakap mwotomwot me pil ngehi I pil wiahda me elehiong ei kak iang kadkadehde soutik en rahnwet duwen kalahngan en Koht. I men pekihda kitail en kapakap. Kapakap wet en wia pein ahmw, sang nan loalomw, sang nan ahmw mohngiong ong Kauno Koht. I pahn wiahte soun dipwisou en doadoahk me pahn koasoi, a ke en pein wia, alasang ien duwen ahmw pein wia pein ahmw ong Kauno Koht. Amen. Kitail ehupene oh kapakap. Maing Samat Koht Lapalap, kalahngan en komwi soutik wet, pwehki soahng koaros me I rong, me lel me pid ahi mour, I kapingki oh I kalahngankihong komwi Maing Koht, pwehki ma I sohte pahn wiahda ahi pilipil koasoandi, ngehi mehla, iet I pahn iang sohsohki nan kisiniei. Soutik en rahn wet, iet ahi mour Maing Samat Koht, I wadohng komwi ahi mour, ahi mohngiong. Ritingehng komwi Maing Samat Koht mour wet, ahi mour unsek soutik en rahn wet. Komwi en ketilong, wiahla ahi Kaun, ahi Sounkomour, wiahkiniehla aramas me komw ketin kupwurki en wiahla. Sang soutik en rahn wet oh pil pahn kohkohlahte. Nsenei kan solahr pahn kaun ie, ahpw komwi Maing Koht en wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Sang rahn wet oh pil pahn kohkohla. Mepwukat koaros Maing Samat Koht, I kalahnganki, kapingki ni mwaren ei Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwuromwi, kalahngan en kupwur koarusie, kalahngan en kupwuromwi Randini Jackie oh mehlel koarusie soutik en rahn wet me iang patehng doadoahk kesempwal wet. Soahng koaros me I kadehde, e wiawihong ie, e lelohng ie, e doadoahk nan ahi mour. Ih me kahrehda I men kapingki oh kalahngankihong Kauno Koht soutik wet, ma komwi emen me iang alehda kapakap wet. I men kaweidkin komwi, komwi en tapiada ahmw wiawiong Kauno Koht, kapakap wadek sapwellime mahsen, oh kohla kaudok wasa me pahn kak sewese palingenomw en kak keirda. Amen. Ni lokaia sansal, kaudok wasa me pahn sewese uhk, palingenomw en kak kekeirda. Aleluia. Patehng ihs me pil kak kakairada palingenomw, aramas me pahn kak sewese uhk palingenomw, encourage uhk ansou koaros. Amen. Kalahngan en Kauno oh kalahngan en kupwuramwail koarusie. I pahn kapakap en kairala oh kalahngankihong Koht sapwellime koasoandi oh pilahn ong emenemen kitail soutik en rahn wet. Aleluia. Maing Samat Koht, kalahngan en komwi. Mehlel se tungoalenki kaping laud pwehki duwen kupwuromwi me pweidahr soutik en rahn wet, Maing Samat Koht. Iei sapwellime mahsen me kesempwal sang soahng koaros pohn sampah wet, nin duwen aht ehukipene soutik en rahn wet, I kalahnganki, kapingki koaros, Maing Samat Koht, me alehda, me wiahda arail koasoandi pilipil, Maing Samat Koht, en alehda sapwellime mahsen kan soutik en rahn wet. Kapai laud, Maing Samat Koht, en kohieng pohn irail akan koaros soutik wet oh pil pahn kohkohlahte, Maing Samat Koht. Kapinga mwaromwi, kalahngan en komwi, Maing Samat Koht. Iei ihte kin kapkapingahki mwaromwi, Maing Samat Koht, soahng mwahu kan koaros me komw kin ketin wiahiong kiht. Soutik wet iei ahi kapakap, Maing Samat Koht, me dahme poadidier nan mohngiong en emenemen kiht soutik en rahn wet, a en dehr uhdi, Maing Samat Koht, ahpw en wia soahng ehu, Maing Samat Koht, me pahn kin pwopwong nan aht mour, sen rapahki duwen dahme kupwuromwi ong aht mour. Kalahngan en komwi, Maing Samat Koht Lapalap. Soahng koaros se kihong komwi soutik wet. Komwi te me lingankihla doadoahk pwukat koaros. Sohte kiht mehkot, ahpw iei ihr men ketin lingankihla soahng koaros, Maing Samat Koht. Kaping oh lingan, wahu sarawi, Maing Samat Koht. I wiliankihsihn oh kapwuradahng komwi soahng koaros ni mwaren aht Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwuramwail, atail ehupene soutik en rahn wet imwiseklahr. Kaselehlie.